Вай устаз Илсхан-Юртара Хьаьжа, Дала къайлето йойла цунна, элар бохуш дуьйцу баккхийчара. Цу замангахь цхьа стаг хиллера Ӏеса, маларх кхеташ. И кхелхина, и дӀавоьллинчул тӀаьхьа цуьнан ваша Мовсарс хаьттира, Хьаьжин ваша Мовсарс хаьттира: «Хьаьжа, ма боккха болх бу-кх, эццул Ӏеса а волуш, малар молуш вара иза, ма чӀогӀа Ӏазап хир ду-кх цунна», — аьлла. Хьаьжас элар, Дала къайлето йойла цунна: «Шен ваша Мовсар, декъала хилла хьуна иза», — аьлла. «Ва Хьаьжа, и муха хир ву декъала, Ӏеса ма вара иза, къаьркъа молуш ма вара иза. И муха хир ву декъала, ахь иштта иза а олий, нах цец ма бовла, дийцахь, шаьш кхеташ ма дац», — аьлча, Хьаьжас элар боху: «Мовсар, цхьана дийнахь мала а мелла хьан вогӀуш вара хьуна и стаг. Лаьттах кхийтира хьуна иза. Цхьа кӀант тӀаьхьадира цунна, и хьалагӀатто дагахь. Цунна тӀе а тасавелла, цо хьалагӀаттийра хьуна иза. Ша лаьттах кхетта, шен хоттах дуьзина хила долуш долу куьг эцу кӀантан коьрта тӀе хьаькхира хьуна цо. И кӀант бобер дара хьуна, шен дагахь шен куьг цӀандеш хьаькхира цо, эцу кӀантана ша хьосташ хьаькхна моьттуш хазахийтира хьуна. И хазахетар бахьана долуш Дала декъала вина хьуна иза», — элира.